Halo, selamat siang. Channel Anum Akilawar Kok Mangjang. Ini kipas Cosmos. Kipas Cosmos. Bapak. Ini kalau dihidupin ini nggak nyala, mati. Kipas dapat kipasnya tidak mau berputar. Jadi kipas ini tidak mau berputar alias sakit, kita perbaiki ya. Kipas tidak bisa berputar alias sakit.
bergerak keras, bergerak keras. Jadi kita perbaiki di kipas ini rusak. Oke, ini rusak asnya di bagian as kita perbaiki. Ini kita copot. Kita buka as ininya, asnya kurang minyak, keras sekali, nggak bisa bergerak.
Jadi ini karat ya. Putih. Pada pergi. Oh, tahu kemana tuh? Ada tadi kayaknya. Enggak, aku mau ngasih sop. Jadi kita bersihin. Di sini asnya banyak karatnya ini. Ini kasusnya begini nih. Kasus. Jadi kipas ini dia asnya tidak bergerak. Jadi makanya dia tidak jalan. Teman-teman, ini kipas tidak berputar alias sakit, jadi perlu diobatin. Nah, saya kan nggak putar tuh.
sudah selesai, coba kita tes hidupnya. Oh teman, hidup. Oke. Ini sudah kita pasang, tinggal pasang kipas. Warkop Mang Ujang, Warkop Mang Ujang, channel Hanum Akila Warkop Mang Ujang lagi perbaiki kipas. Sekarang kita coba kipasnya hidup lah, kipas yang sakit. Nah. Kipas sudah nyala. Kipas karena kipasnya sakit, makanya kita kasih obat, kita perbaiki. Kipasnya sudah menyala. Oke.
sudah bernyala. Warkop Mang Ujang, channel Hanum Akila. Oke, jadi kipas kalau sakit kita obati. Jangan lupa like, subscribe, share. Thank you for watching dari Warkop Mang Ujang, channel Hanum Akila. Selamat tahun baru 2022. Sahabat teman-teman yang di sana, semoga tahun-tahun yang akan datang kita lebih baik, lebih sehat, lebih bersemangat. Selamat tahun baru 2022 dari channel Hanum Akila Warkop Mang Ujang. Jangan lupa bunyikan loncengnya ya, sekencang-kencangnya. Oke, lonceng dibunyikan sekencang-kencangnya. Like, subscribe, share. Thank you. Bye bye. Kencang sekali teman-teman. Oke.